Tema nang di punguanta. Hita gombaran ni ompunta Sipartano Nai Borngin. Tangkas taboto ia na manjalo sulang-sulang ni pahompu dison, i ma gombaran ni ompunta Panomba Bosi. Adong do hata ni natua-tua mandokkon, molo di hahana siulaon, anggina ma paniroi. Jadi partingkian on hupasahat hami ma parjolo tu panaji. Mauliate hahadoli. Jadi hupasahat hami partingkian on tu gombaran ni ompunta Ompu ni Ambar. Mauliate ma tutu dipasahat hamu tu hahadolimuna Ompu ni Ambar. Di anggo na masa di hita, molo di anggina ma tutu ulaon hahana manuturi. Di hahana ulaon anggina manuturi. Asa nuaeng pe pasahat hami ma tu hamuna, sisada hata ma hita jala sisada pandohonan. Mauliate. Partingkian on hupasahat hami tu gombaran ni ompunami Paturoga. Paturoga. Sada ma, mauliate. Hupasahat hami tu dongan sahutanami na sian Sitiotio. Parsahutaonnami sahuta Sosor. Sada hata. Hupasahat hami tu borunami. Sada hata. Paribannami. Paribannami, gabe jala horas. Songon i ma tarlumobi na hudapot hami, i ma na mangabe borunami, natuatua ni huta, Hutapea, hupasahat hami partingkian tu hamu. Sada hata ma hita. Mauliate. Jadi, mauliate ma di Tuhanta, songon i ma tu nasa saluhutna hulahulanami, Siregar, hulahula naposo saluhutna, dohot hulahula na marhahamaranggi. Hupasahat hami partingkian on tu hamuna. Mauliate rajanami. Jadi mauliate ma, nga denggan be hami, amangboru Masirenggetan. Partingkian on hupasahat hami tu hamu. Gabe tulang, hami pe tarsongon i ma ra. Tong ma marsiarisan ma jo hami dohot angka hahangginami, songon i ma jo pangidoannami di hamu angka hulahula. Olo amangboru. Jadi suang songon i do di hita. Pomparan ni ompunta si Raja Nabolon, Simbolon. Nuaeng ulaon di ompunta Martua Raja. Na somal taulahon sisolisolinta, molo harajaon di anggina, di hahana ma, molo ulaon di anggina, di hahana ma harajaon. Nuaeng pe di hamu pomparan ni Soli Raja, andoshon hamu ma jo, hami ma mangandoshon langsung tu angka hahangginami, huangginta. Jadi songon i ma di hita pomparan ni Soli Raja. Sada ma hatanta, suang songon i dohot anggi dolinami Tambatua. Saragitua. Muntetua. Suang songon i ma di hamu angka paribannami. Paribannami. Sada ma hatanta angka pariban. Na mangalap boru Malau. Oh, di hamu tulangnami. Oh, di hamu tulangnami Malau. Di hamu tulangnami Malau. Mauliate ma. Dipasahat hamu tu hami angka tulangmuna. Molo sian hami tulangmuna, taringot na patupa ulaon di bagasan sadari on, molo hami, rade do hami laho manoroi ulaonmu, tarlumobi ma di hamuna amangborunami. Mauliate ma. Mauliate ma tulang. Suang songon i di hamuna borunami. Sada hatanta angka amangboru. Suang songon i ma nang di hamu natuatua ni huta. Jadi songon i ma angka raja ni hulahula. Hami pe nunga tung marsitenggetan. Nuaeng sian dia ma hita mamungka, marsiajar-ajar hita. Hami ma jo te manungkun tu natuatua ni huta. Jadi songon i ma raja nami, raja ni huta. Di naung singkop hita marsipanganon. Manungkun ma hami di hamuna raja ni natuatua. Adong do hata ni natuatua mandokkon hatidoran di pupulan ni ruma, adong do natuatua pamintoran di tongatonga ni huta. Manungkun ma hami tu hamuna, tu dia ma hita mangalangka mangulahon angka ulaonta, tuturi hamu ma hami natuatua. Gabe ma jala horas di sungkunmuna bona hanisuhuton. Simpul hita tutu marsipanganon. Jala huida hami pagori pe nunga sahat be tu angka hapeakanna. Molo sian hami donganmuna natuatua na mandok, marsidaulatan ma dohot parjolo, baru annon sektor mardalan ma pinggan panungkunan, songon i ma sian hami natuatua. Gabe ma raja ni natuatua, sian hami ma parjolo ate. Jadi songon i do di hamuna saluhutna raja ni hulahula nami. Suang songon i ma dohot rombonganna, tarlumobi ma di hamu angka tulang nami. Di sipanganon na pinasahat nami nangkaning maradophon hamuna angka raja ni hulahula nami. Molo pe tung na so bosur hamu mangan angka raja nami, sai anggiat ma martamiang hamu tu Amanta Debata. Asa anggiat muse tu joloan ni ari on gabe angka na niula nami, sinur angka pahanpahanan nami. Asa tu balgana muse na naeng boi pasahaton nami, pasangaphon hamuna angka raja ni hulahula nami, angka tulang nami. Asa dohonon nami ma songon nidok ni amatua angka raja ni hulahula. Sititi ma sihompa, golanggolang ma pangarahutna. Otik so sadia nangkining na boi tu pasahat hami maradophon hamu raja ni hulahula nami, Amanta Debata ma na manggohi pasupasuna. Songon i ma sidohonon nami tu hamuna angka raja ni hulahula nami, mauliate. Jadi mauliate ma di hamuna pamoruon nami. Nunga dipaboa hamu tutu dolok ni sipanganon na tau hupangan hami nangkiningan. Anggiat ma antong pamurnas tu daging, saudara tu bohi, pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Laos songon i do amangboru, di naung ro hami mandapothon hamuna, apala di bagasan partingkian on hupasahat hami dengke na mokmok, dengke sahat tu hamuna. Anggiat ma antong tu joloan ni ari on lam tu godangna angka pansamotan di hita na marhula boru, asa boi lobi dumenggan sibahenon nami tu hamuna amangboru. Tarsongon i ma dolok ni sipanganon na huboan hami. Mauliate ma di hamu raja ni hulahula nami. Mauliate ma tong. Di na ro hamu mandapothon hami angka raja ni pamoruonmuna, diboan hamuna do dengke simudurudur, dengke na mokmok. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on mudurudur hami angka raja ni pamoruonmuna on, humokmokna hami manganhon sipanganon na niboanmuna. Asa dohonon ma songon na matua, bagot do na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas ma hami raja ni pamoruonmuna na manjalo. Tu gandana ma di hamu raja ni hulahula nami na mangan. Ima tutu. Jadi, oh, songon i ma di hamu tulang nami Malau. Mauliate ma di Tuhan. Mauliate ma nang di punguanta. Di hamuna, di angka pamoruon nami, tarlumobi ma di bere nami, di boru nami, suang songon i di pahompu nami. Tung songon i pe angka amangboru, parhitean nami nangkin manangiangkon hamu. I ma marhitehite indahan na las dohot ju dengke simudurudur. Anggiat ma marhite na pinasahat nami dengke, udur hamu tu dolok, udur hamu tu toruan pasuan ni Amanta na martua Debata. Asa dok natuatua ma sidohonon nami, asa sititi sigompa, golanggolang pangaruhutna. Otik so sadia nangkining na boi tarpatupa hami songon indahan las dengke simudurudur, Tuhanta ma antong na manggohi pasupasuna. Sibotboti hami angka amangboru. Mauliate ma tulang di hata ni dengke na pinasahatmuna. Sai sahat ma tutu pasupasumuna i tu hami anak ibeberemuna on. Lam sauduar ma hami tu joloan ni ari on pasupasuon ni Tuhanta marlumobi di angka tamiangmuna. Songon i ma sidohonon nami di hamu tulang nami Malau. Nga boi abang natuatua i, ba langsung ma i pasahat hami ate. Dia ma amang. Jadi, mangkatai ma hita amangboru. Gabe tulang. Mauliate, marlambok pusu ma pasahaton ni rohanta tu Amanta Martua Debata. Di sude na denggan ni basana dohot holong ni rohana, Dilehon di hita hahipason. Amangboru, nunga dipasahat hamuna dison pinggan na hot di hundulanna, hot ma antong panggabean, hot ma antong parhorasan di hamuna pamoruonnami saluhutna. Na marisihon boras na pir, asa pir ma pongki, bahulbahul ma pansalongan, pir ma antong tondinta tu lujuna na pangomoan. Ima tutu. Laos dipasahat hamuna dison demban sirara uruk, demban mauliate, mauliate ma antong di Amanta Martua Debata, di las ni rohanta, apala di bagasan ni ombas on. Laos mangihut muse ma ringgit situa soara na tinopa ni pamarentanta, sipalas roha ni raja tu joloan ni ari on. Amangboru, nunga hundul hita di ambang tiar, tiar ma antong panggabean, tiar ma antong parhorasan di hita on saluhutna. Ima tutu, Tulang. Nunga bosur hita mangan indahan na las, sagat mangalompan na tabo i, marmual sitiotio. Amangboru, bagot na marhalto ma ninna na tubu di robean, horas ma raja na manganhon, tu gabena ma suhut na mangalehon. Ima tutu. Hata ni indahan masak i amangboru, dohot tanggodanggodang i, tangkas ma paboa hamu. Rajanami, raja ni hulahula. Ianggo hata ni sipanganon na hupasahat hami tu hamuna di bagasan sadari on, panggabean parhorasan do rajanami, ima sipabotohonnami tu hamuna. Mauliate ma di hamuna amangborunami, panggabean parhorasan do tutu. Sai holan na gabe ma hita, jala horas tumpahon ni Amanta Martua Debata. Ima tutu. Alai anggo hata ni natuatua na mandok, tangkas inna Purba, untangkasan do ianggo Angkola. Tangkas na maduma, untangkasan do ianggo na mamora. Sitangkasna amangboru, tung tangkas ma paboa. Mauliate ma di hamuna raja i, raja ni hulahulanami. Rajanami, raja ni hulahula, di na manungkun raja i sitangkasna di parpunguanta di bagasan sadari on. Di naeng marsangkap do hami, raja ni pamoruonmuna, naeng ma nian manggalar adat manang pasahat sulangsulang pahompu ma hami tu hamuna raja ni hulahulanami. Songon i ma sitangkasna, songon i ma na nidokna, songon i ma sidohononnami di raja i, raja ni hulahulanami. Mauliate ma di hamuna, siboto adat jala siboto uhum ma hamu tutu. Adong do hata ni natuatua, lambat aek pinentena, hatop aek niaduna. Di taontaon naung salpu, na marlangka tibu ma tutu borunami rap dohot anakmuna na gabe helanami. Ima tutu, Tulang. Di pangarantoan i dibasabasahon Tuhanta do dua dakdanak di nasida, nunga balgabalga berenami. Ala nung balgabalga berenami, marhus ni roha ma berenami rap dohot helanami dohot ibotonami. On ma, nunga leleng hita ndang saja mandapothon ompung. Atap beha aek sirongkap ni tondingku tu joloan ni ari on, inna berenami, toho tahe inna borunami dohot helanami. I ma na taulahon di bagasan sadari on, pasahathon sulangsulang ni pahompu ma hamu tu hami. Anggiat ma antong mamasumasu Amanta Martua Debata, dilehon i antong sibursibur magodang tu joloan ni ari on. Anggiat dilehon Tuhan hapistaran, dilehon bisuk, jala dilehon nang sirongkap ni tondina tu joloan ni ari on, pasupasuon ni Amanta Martua Debata. Ima tutu. Songon i ma nang di ibotonami tutu, huboto hami tangkas ito, di pangarantoan i do hamu. Napuran tanotano, rangging masiranggongan, tung pe badanta padaodao, alai tondinta masigomgoman. Ima tutu. Songon i ma nang tu namborunami, namboru, songon na mandok-ondok ho hubereng ho nuaeng ate. Iba sungkun i. Dohononnami do tu hamuna namboru, andor halumpang ma togutogu ni lombu, andor rantiti togutogu ni horbo. Nangnang ma ho namboru, Tairingiring pahompu, sahat antong tu na marnini, sahat antong tu na marnono. Songon i ma nang di hamuna na marhahamaranggi, dohononnami do, tampulak ni Sibaganding di dolok na Pangringan. Horas jala gabe do hamu hubereng hami angka na marhahamaranggi masipairiringan. Amangboru. Gabe, Tulang. Borunami, taruhon hami. Pasahat hamu tu raja parhata nai. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahulanami, dison nunga dibaen hamu pinggan pangalusi. Di na naeng pasahat sulangsulang pahompu ma hami di bagasan sadari on. Alai angka rajanami, raja ni hulahula, di naung ro hami tu tonga ni bagasmuna di ariari naung salpu, di na marpudun saut. Molo tung pe annon mangido raja i, manggohi na hurang gokna ma hami ate, rajanami. Pos rohamu, amangboru. Ai sulangsulang ni pahompu nama goarna. Gobang hamu ma sian i, pasahat hamu tu ompungna. Gabe, gabe, Tulang. Hamu na opat ma, helanami dohot borunami dohot pahompunami. Ahu ilala, ndang pola pangke piring, dok ma ijalakhon pahompu i tu ompungna. Ima, songon i ma angka nantulang, las ma rohamu manjalo angka sulangsulang ni pahompumuna i. Uduti ma, Tulang. O, gabe, gabe. Jadi mauliate ma, nunga dipasahat hamuna, ima berenami rap dohot ibotonami, pasahathon sulangsulang tu pahompuna. Molo na parjolo i nian, anggo pangguruguruna, sulangsulang, tong ma baen sulangsulang sian i. Hira pangguruguruna. Jadi mauliate ma, nunga dipasahat hamuna pangguruguruna, guruguru ma na uli, guruguru ma na denggan. Jadi amangboru, tu panandaon i nama ate. O, gabe, gabe, Tulang. Parjolo pasahat hamu ma tu pamarai. Pamarai. Bapa udana. Na i dia ma, Tulang? Bapa udana. Tor jalo hamu, Inang. Baru pasahat hamu ma tu sipanggokhon ibotona. Jalo hamu ma, jalo hamu. Baru pasahat hamu ma tu parorot jo parjolo ate. Paribanna. Goari ma tulang. Ala so ro, tu pasahat ma ito. Jadi tu tulang Siregar ma, tulang Siregar. Ni on tulang. Alai santabi di hamu tulang nami. On holan panandaion dope on. Pasahaton nami do on. Umpemihon tu hamu ate tulang da. Jadi ala naung simpul rupani suhi ni ampang na opat i di hamu na bona ni hasuhuton, tangkas Purba tangkasan Angkola, au tangkasan hamu disi. 20 panggoraon do tehe hita. I do, i do tulang. Jadi pertama dope on da, alai tor singkop ma annon. Ia iboto ni parumaenmuna on lima. Nangkiningan nga manjalo opat nai ma. Tor buat hamu ma sian i opat. Baen ma tu ama ni sada-sada di. Ama ni aha do siangkangan? Simarimbun. Sai di panjaloan ma tulang, songon i do? Daong, sada-sada do. Sada-sada do baen ama. Sada-sada do baen. Alana ibotona do. Olo. Sada ma baen. Sada-sada. Tiop ma nangkaning isi. Tiop ma songon isi. Sada ma baen. Olo. Baru tu par narumonda. Olo, unang sali mangalean sude. Bisa nokkan on. Tu Jakarta. Tu siampuda siambot. Paduahon muse. Tu paribanna. Paribanna nangkin parumaen ni parumaenmu. Sada nga dapotan, berarti dua nai te. Sada nai. Sada nai. I ma tu Sibaringbing. Tu Sibaringbing. Dua dope kan. Baru nangkok ma muse tu bapa udana, gomparan ni bapa udana. Gomparan ni bapa udana, anakna. Gora ma tulang. Lima, terlihat tambah lima. Lihat on, jalo da si Jose. Lima, iya. Gora ma. Iya. Olo, nga isi sude tulang. Paribanna muse sian bapa udana. Tolu, ai dia na Sunardi, jalo na Sunardi. Berarti patu tolu. Iya. Na Sunardi. Nangkok ma muse tu ompungna. Oh, namboruna, ya, wala namboruna. Namboruna tolu. Tolu. Opat. Opat, opat namboruna. Opat da, bere hamu. Opat. Baen boruna siangkangan, boru dohot gomparanna, 10. Jalo. Namboruna. Marsahit namboruna. Si nomor dua. Ualu. Jalo na Sunardi. Si nomor dua i ma tu Parapura. Nomor tolu tu Parsigotong. Onom, jalo. Si nomor opat tu Pekanbaru opat. Si Demi. Jalo, jalo. Angka jambar ni namboru, boru manjalo. Baru nangkok ma tu ompungna. Ia ompungna tolu martinodohon. Alai baen jo sada jo tu pomparan ni hatuan siangkangan sian ompung nami, Ama ni Mega. Anak dohot boru, tor baen ma tusi 11. 10 do. Oh, 10. Adong pomparanna, bapatuana do i. Anak dohot boru. Olo. Pintor baen ma muse tu pomparan ni ompunna siangkangan, Ompu Siroida, 10, tu ahu ma antong i. Ai si sude i, pahompuna, so, kan 10. Oh, baen, oh, tulangta i. Baru pomparan ni ompunna siampudan Parmedan, anak dohot boru pomparanna torop on. Ah, dia ma, baen ma 10 tong. Bapatuana Parmedan di. I ma jo. Jadi sahat ma jo ate. Tu boru naposonami pomparan ni Ompu si, nangkin parsitio-tio. Ompu si, ibotonta, nga sae be, nga sae be nangkin umbahen i. Pomparan ni namborunami sian Kisik, ai dia na aha? Ndang taruli. Lean. Borunami, boru dohot ibebere, tu ndang taruli. Baen ma tolu. I na marainggo tu boru sian Nai Purnama, nga i do i. Nai, oh, berenami Nai Purnama. Ah, jalo nian, sahalak. Jadi molo tung pe so sian paket i ma annon, asa adong muse annon pardandeon on tu dongan tubunta dohot tu dongan sasiulaonta. Sia, hamu annon manggora i. Oh, baen ma. Tu borunami pomparan ni Guru Mangilala, Daus Jaulim. Jalo. Ah, boru, ah, jalo. Ah, jadi anak dohot boruna tambai, ai torop be i. Olo. Jadi sian paket i ma annon asa nangkok hita tu hulahula ate. Jadi tu Jadi nangkok ma tu hulahula ni naposo ma jo ate. Hulahula Sinaga, jalo hamu. Hulahula ni sian Sinaga. Ah. Sinaga. Sinaga muse. Nainggolan, tor dijalo be jambar ni hulahulana. Ah. Si Bagariang, tor so, Bagariang, masiparisan ma. Tampubolon. Ah. Jadi asa satarap, simatua ni boru, masuk tu simatua ni boru. Simatua ni boru sian Panjaitan. Ah. Simatua ni boru Baringbing. Oh, ni on. Halahonna ma muse ate, simatua ni boru, boru. Ah, ba nangkok ma muse tu hulahula, tu tulang. Tulang Nababan. Ah, tulang ni apala hasuhuton on, Nababan. Jalo. Jalo, jalo, na taruli. Tulang Nababan, ai ho boru Nababan. Jalo nantulang, jalo. Ah. Baru pasahat ma muse tulang nami Sitorus. Jalo ama ni do, oh, di so. Di so. Bona hula Simanjuntak. Oh, dia tu so. Bona tulang Simanjuntak muse. I do tong tu son. Bona ni ari Simanjuntak tu ho ma i. Ah, liat ma tu imana. Jadi i ma sian hasuhuton, 10 panggora dope ate, 10 nomor do hubaen. Masa 18 tulang, 18. Ai na padomu-domu do. Oh, asa 18. Itu raja muse. Ba, hamu ma raja dongan tubu nami manggorahon, dongan sasiulaonta dohot angka tuturta, sahat tu huria na tarabothon di son, boti ma. Jadi mauliate ma di hamu bona ni hasuhuton. Pasahat hamu ma jo tu gomparan ni ompung nami Panaji. Jalo i, Among. Baen hamu 10. Nga dohot isi anak dohot boru. Baen hamu tu gomparan ni ompu nami Guru ni Ambangan. Jalo i, 20, 20. Tu gomparan ni ompu nami Pu ni Ambar. Jalo, piga i? 10. Jalo ma, jalo. Tu gomparan ni ompu nami Tarubeang. Paturoga, Paturoga. Nian, nian. Paturoga, anak dohot boru. Piga i? 10. Tu gomparan ni ompu nami Tarubeang. Tarubeang. Jalo ma, jalo. Baru tu dongan sahuta nami sian Sitiotio. Jalo hamu i. Dongan sahuta sian Sitiotio. Dongan sasiulaon Sitiotio. Dongan sasiulaon sian Huta Sosor. Huta Sosor. Baen hamu isi 20, 20 halak i sahampung. Dohot sisolisoli. Nga be? Baru tu dongan sasiulaon sian Sipapan. Sian Sipapan. Jalo hamu i. Baen ma tu boru ni Panaji. Asa nangkin i? Boru ni Panaji. Apa sada be? Jadi tu hamuna boru nami dohot ibebere nami, nga hujalo hami dison. Molo tung hurang pe annon sian, oh, tu Nayati, Nayati. Boha di hita na mardongan tubu? Boru Naposo. Boru Naposo. Huta Sosor. Ina ma, sian boru. Baen jo pariban ni umpe simatua ni hela nami, paribanna. Olo, betul, betul. Na i dia ma, Tulang? Jalo hamu, jalo hamu. Na i dia ma pariban ni? Na i dia ma nantulang nami? Pariban ni inong uda on do, Siregar. Pasumak hamu jo i. Jadi pasahat hamu ma tu na mangamai boru nami. Olo, Hutapea. Tingkos baen hamu jo, adon, Hutapea. Pasahat hamu ma tu pangula ni huria na ison on. Jalo hamu, Bu. Pangula ni huria. Pasahat hamuna muse tu parhobas ama dohot parhobas ina, manang parkatrin, boru na burju. Pasahat hamu, pasahat hamu ma tu parmusik. Asa tabo ibaen, ate. Jadi pasahat hamu muse tu na tua-tua huta na jumpangkon hami son. Tua-tua ni huta. Jalo hamu, Amang. Pasahat hamu ma dongan sauduran sian Napitupulu sude. Pangula ni dongan sauduran sian Napitupulu. Jalo hamu i parsitio-tio. Nga be. Pemerintah setempat na i huta on. Pemerintah setempat na di huta on. Oh. Molo pemerintah setempat na sakubu, na sanan, Ndang on huboan hami. Holan hami do na dison. Adong sahat i molo tu Oh, siap paket i ma annon pe hamu. Olo. Jadi partingkian on hupasahat hami ma tu tulang nami Siregar. Raja nami, marsoara ma hamu, pasahat hami ma mihot tu hamu.